We don't know where you are. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. What has Ladens been doing in the sea? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? They wouldn't laugh. Os nhw ddim yn chwerthin. Os nhw ddim yn chwerthin. Os nhw ddim yn chwerthin. My cat is in Larius's house. Mae'n nghath i yn Hilarious. Mae'n nghath i yn Hilarious. Mae'n nghath i yn Hilarious. Who would say that? Pwy fes yn dweud hynny? Pwy fes yn dweud hynny? Pwy fes yn dweud hynny? Will everybody be able to pay? Fydd pawb yn gallu talu. Fydd pawb yn gallu talu. Fydd pawb yn gallu talu. There is something in your eye. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. I am not Paul's father, I am Kermit's brother. Dim tad Paul dwi, brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dwi, brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dwi, brawd Kermit ydw i. Orlix's cat doesn't go to the chapel. Dydy cath Orlix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Orlix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Orlix ddim yn mynd i'r capel. Someone called last night. Nath rhywun alw neithiwr. Nath rhywun alw neithiwr. Nath rhywun alw neithiwr.
Would D. Allen like to leave New York? Fasai D. Allen yn licio gadael Efrog Newydd. Fasai D. Allen yn licio gadael Efrog Newydd. Fasai D. Allen yn licio gadael Efrog Newydd. It would be great. Fasai'n gret. Fasai'n gret. Fasai'n gret. Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Iselyn's head is bigger than a watermelon. Mae pen Iselyn yn fwy na melon dŵr. Mae pen Iselyn yn fwy na melon dŵr. Mae pen Iselyn yn fwy na melon dŵr. Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo'r enod. Oedd ffidil Castro'n llai na banjo'r enod. Oedd ffidil Castro'n llai na banjo'r enod. Will you sit down, please? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda? Go to the optician. Cer at yr optegydd. Cer at yr optegydd. Cer at yr optegydd. What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rwan?
Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rwan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rwan? They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. He is the tallest in the family. Fod i'r talan y teulu. Fod i'r talan y teulu. Fod i'r talan y teulu. I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n abod cucumbers yn ofni cathod. Dwi'n abod cucumbers yn ofni cathod. Dwi'n abod cucumbers yn ofni cathod. Did you tell them? Yes. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Whose back is it in the picture? Is it Costner's back? Kevin pwy sydd yn y llun? Kevin Costner ydy. Kevin pwy sydd yn y llun? Kevin Costner ydy. Kevin pwy sydd yn y llun? Kevin Costner ydy. I enjoy living here despite the view. Dwi'n mwynhau byw yma gweithio'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma gweithio'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma gweithio'r olygfa. What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? I thought Tom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Tom yn Sudan. O'n i'n meddwl bod car Tom yn Sudan. O'n i'n meddwl bod car Tom yn Sudan. Everybody thought that Bill was at Larry Clinton's house. O pawb yn meddwl bod Bill yn Hillary Clinton. O pawb yn meddwl bod Bill yn Hillary Clinton. O pawb yn meddwl bod Bill yn Hillary Clinton.